Yasin. Cit kalon di rumoh. Nyang gagah gaji meuninggai. Mak ngon ayah sekalian nyang dimuliakan Allah. Ai hon. Jak jok u dayah. Neukalon uroe nyoe hana adé agama nyoe. Droeneuh hana adé neupandang agama. Nyang ganteng-ganteng polisi, lakèe meu'ah. Neu polisi neupun neujak sigoe Meulaboh, kiban ganteng-ganteng polisi. Ubé-ubé raya boh idong. Boh idong, pulsa lé. Ubé-ubé raya watèe idong gagah keudéh polisi neukalon. Nan teumé bak geuchik polisi Boneng. Watèe idong bak jalan. Icok prik ma prik sabon. Hana tateumé. Sebab nyang gagah-gagah ka jok polisi. Dan hantom tateumé polisi-polisi nyang syong. Baik tu dia polisi. Amak, ayo, mak. Ami, ayo, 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 ayo. Guléng, lakèe meu'ah. Idéh tanyoe keudéh kalon. Keunoe lé, keunoe lé, keunoe lé. Hana. Aneuk nyang gagah-gagah lakèe meu'ah, polisi. Aneuk nyang gèt-gèt badan, aneuk nyang itam-itam badan, teuntara. Jadi kalon teuntara, baik jangan. Teuntara cit kalon, aneuk-aneuk nyang jeuet teuntara. Watèe idong upacara. Siap. Bereh jadi. Na tom teumé teuntara Boneng. Lapor. Upacara Senin pagi. Siap dilaksanakan. Hana. Nyang meunyoe na lagèe nyan meupham itu komandan. Dan hantom tateumé teuntara syong. Watèe konflik-konflik jameun keuramé teuntara, ka hantom tateumé teuntara. Oe, mu, MA. Ikheun deungon nyan, oe, oe. Karena cit tari-tari teuntara. Oke, mah. Meunyoe aneuk inong tari-tari, rawatlah. Jadi kalon bak rumoh sakét, bak ijak mantong puléh. Pak Geuchik sakét. Peue sakét Pak Geuchik? Pak Geuchik langsung. Ka puléh Pak Geuchik. Na tom neuteumé perawat Boneng. Oh, Pak Geuchik sakét. Keusuntik jeuet. Tanyong Pak Geuchik ngon peue suntik ngon igoe keu. Jadi kalon. Lakèe meu'ah neujak bak dayah sigoe-goe. Jadi bak dayah. Bak idong kon aneuk miet ka absen. Meunoe idong bak dayah. Lakèe meu'ah. Ilôn kayém dakwah-dakwah bak dayah. Sayang takalon. I gurèe geuseumeubeuet jih duek. Laén nyang gohlom nyang Boneng. Gohlom nyang syoi teumanyong bak gurèe. Oh, oh, emak, oh, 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 oh. Geukheun deungon prak, cit kadang nyang tiga tu. Nyang gawat teungku model-model nyan lakèe meu'ah. Model-model nyan jeuet keu teungku. Ka iwoe bak dayah, ka jeuet keu teungku. Teungku Boneng, teutap Boneng. Gurèe. Hai. Ka beureh, gurèe. Prak lom, prak, prak. Ka beureh. Dah sibuk lé, sibuk ron, sibuk lông-lông tu. Aduh, yo, nyoe hana lé, mudah na peureulèe lé. Nyoe, ka beureh. Na tadi, nyoe, tu. Duh, yo. Jeuet keu teungku, ku Boneng. Lakèe meu'ah gurèe. Itu meubeuet di aneuk miet bebeno, aneuk miet tanyoe jinoe cukup parah-parah. Tanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matan Takrib. Ikheun di aneuk miet bak ujong, "Teungku, silau, silau." Padang Bungéh teungku silau ma, ka dawa lom. Padang Jawa, Woyla je. Teungku syok, geuseumeubeuet aneuk miet. A, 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 e, a, e, o. Ijaweueb aneuk miet, e, a, a, e, o. Mek wok wok, mek wok wok. Ka dawa lom aneuk miet. Jadi kalon. Ci neubayang teungku lakèe meu'ah, lagèe teungku beuet Al-Quran tanyoe. Lagèe nyan tari teungku. Kan mangat tadeungoe su geutari, wajah-wajah geutari. Aci neukalon teungku, teungku lagèe lôn. Ci neukalon keunoe. Ngon nyan mantong taiwoe bangkai, ku lakèe meu'ah. Alèh. Droe jok bak limo keu aneuk miet. Hai jok bak limo karu baju. Neukalon gurèe, nyang tari-tari jeuet keu teungku. Aneuk inong nyang cantik-cantik jak u dayah. Nyang monè-monè gampông tinggai mantong, hana payah jak sahoe. Aneuk-aneuk agam nyang gagah-gagah jak u dayah, pakon nak seumangat agama. Nak göt agama nyoe. Nyoe nyang pijuet, nyang sakét, nyang kira-kira han item puléh lé teungku, nyang beu-beu peugah bak belah. Nyan tiak jok u dayah, trok keudeh. Teungku-teungku keunong dipising gara-gara jih. Mak ngon ayah, neujak jok u dayah aneuk meunyoe peureulèe beumalém aneuk. Beuneupatéh, meunyoe kon dayah, bukan solusi. Han mungken item seumayang meunyoe hana ijak u dayah. Meunyoe na pih seumayang teungku, seumayang-seumayang tanpa ada ileumèe. Uroe nyoe abang-abang ulôn tuan nyang di luwa, nyang hana-hana buet di gampông, nyang kira-kira mantong muda, nyang kira-kira han ék lé neujak di gampông, neujak beuet. Neumita dayah-dayah, neujak duek bak dayah. Bèk trép hana payah trép, 3 thôn, 4 thôn neujak beuet u dayah. Paleng kureueng ka idong seumayang, insya Allah bahagia dunia akhirat. Tapi Pak Geuchik, nyoe lôn peuingat, nyoe meunyoe ka jak beuet aneuk geutanyoe, watèe iwoe keunoe u gampông tapakèk, nyan nyang kayém salah. Nyoe kadang-kadang aneuk-aneuk nyang jak beuet u luwa watèe iwoe u gampông keu meuduek-duek bak keudè, pakon hana tapakèk. Patoh tapakèk teungku, watèe-watèe buleuen Ramadhan. I Junaidi nyoe mak, phon-phon jiceuramah i gampông droe mak. Glah lhèe bak dayah, iwoe u dayah keu Teungku Imum. Peugah haba eunteuk boh watèe kultum 7 minèt lheueh tarawèh beuh. Gèt, hinan phon lôn ceuramah, tapakèk lah i gampông droe. Bila peureulèe tahôi aneuk miet, watèe singoh ka iwoe aneuk dayah, ka iwoe padum-padum droe aneuk dayah nyang jak-jak u luwa, tahôi aneuk miet lewat miet meulasah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik-adik kamoe nyang na jak beuet-beuet u luwa, nyang na jak-jak beuet bak dayah, meusapat keunoe bak meuseujid. Na peureulèe taneuk peugah haba beu. Nak seumangat aneuk jak u dayah, lakèe meu'ah. Sak ka iduek inan teungku. Ikah eunteuk bang beuh, nyang kah kamat jadwal beuh, ikah eunteuk bèk tuwoe eunteuk dong imum sigoe beuh, ikah ceuramah pidato beu beuh, ikah meuseulaweuet beuh. Beuna tayue aneuk miet untuk tes mental teungku aneuk miet geutanyoe. Kadang-kadang na geupeugah di Pak Geuchik, na ureueng-ureueng tuha kheun likot aneuk pup, ya aneuk miet kadang imum. Aneuk nyang peugah haba sabe keudroe-droe. Cit kalon teungku nyang bang aneuk muda, aneuk nyang glah sa SMA jak bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat tadeungoe. Jinoe cit kalon tu bak meulasah. Ka peureté-peureté sakratul maut. Peureté-peureté karab meuninggai, peureté-peureté legend, peureté-peureté awak udép jameun Soekarno tu. Awak nyan bang, hana peuleueh-peuleueh miet meulasah. Na nyang puwoe rumoh teuk puwoe-puwoe bak son. Nyan bang ijak tarawèh. Allahu Akbar, Allah. Ureueng-ureueng jak beuh tarawèh. Nyang meuseulaweuet pih ureueng tuha. As-salatu tarawih. Nyang jaweueb peureté-peureté droe, peureté ngon-ngon droe, Kak Ni, Kak Anah, peureté-peureté saboh leting jak sikula ngon gobnyan. La ilaha. Hai, dan ke gampông. Maka Pak Geuchik, nyoe Pak Geuchik, amat muda. Hei, aneuk-aneuk miet. Dan bèk aplikasi Pak Geuchik. Nyan meunyoe aneuk tuha peuet, yue. Meunyoe aneuk tuha lapan, yue. Meunyoe aneuk ureueng kaya i gampông, yue. Meunyoe aneuk-aneuk nyang aneuk mak-mak janda hana yue. Nah, meunyoe aneuk ureueng gasien hana yue. Yue rumoh nyang peugah bak mak. Tak sedih mak ni. Awak nyoe ka lheueh geujok di dalam teupok. Na nyang geuyue bang. Na nyang geuyue dan imum, nyang na geuyue baca selawat, ilôn hana geuyue. Pak Geuchik ho mandum hana kheun, teupok mandum hana geuyue. Ikheun lé mak, mungken malam singoh neuk geuyue. Malam singoh ka uroe raya. Mungken jai ulam. Mak, teupeugah di ureueng nyoe kon lôn hana geuyue gara-gara droe. Pakon gara-gara lôn? Karena droe janda. Hai mak eh, ka janda cit mak. Ah, mak eh janda mak, tapi dari mak eh, mak eh. Trok keunan geupike Pak Geuchik. Maka mak ngon ayah sekalian, nyoe tugaih Pak Geuchik eunteuk aneuk miet nyang ka ijak bak beuet, watèe woe keunoe pakèk bak meulasah, pakèk bak meusipakon, supaya aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe keu na lomba azan baroesa, nyang lomba azan nyan tayue azan nyang gèt-gèt. Keu na lomba beuet, nyang beuet-beuet tapakèk keu tadarus. Peue tajok keu ureueng nyan, hana payah jok sapeue. Meunyoe aneuk dayah, watèe eunteuk ibalek u dayah, jok péng jajan beu. Watèe buleuen puasa na zakeuet, jok zakeuet, jok ateueh nan. fisabilillah. Nyan nak seumangat aneuk miet jak beuet. Sabab meunoe lôn kalon uroe nyoe. Nyoe lakèe meu'ah nina peujabat-peujabat. Geutanyoe hana adé peue Aceh nyoe. Neukalon meunyoe aneuk jak sikula, tumpu beasiswa na, macam model péng na. Neukalon meunyoe aneuk jak beuet, na beasiswa? Tumpu hana meubi keu aneuk jak beuet. Peugah di agama hana kang lé, agama hai jeuet tuntut lé, tuntutan péng man. Ayo, ayo. Aduh, bau. Nyan aneuk sikula Teungku Pak Sekdes, lôn bak sikula, Pak, macam péng model. Meunyoe aneuk sikula neukalon Teungku tah ubé-ubé göt, sipatu kok göt ngon dayah. Kitab ka ruhi meunong. Kitab bak iduek meutat-tat. Gua lheueh na keunong peue kitab nyan. Hai kitab. Jai tanyoe pih meunan. Neukalon adik-adik. Dek, ikah jak sikula na geubi péng jajan? Padum? 5000. Oke. Kajak beuet na geubi péng jajan? Padum? Ha, neukalon inan mantong ka hana di. Jak sikula péng jajan 5000, jak beuet 2000. Eh, adik. Meunyoe jak sikula hana payah meulakèe, kheun lom. Dek, itu jangan lupa ya, uang jajannya di atas TV. Nyang meunyoe jak beuet, tiga meulhô, dah ngon ngeumai. Peue jajan-jajan kah lembu? Sok meukat bak deh. Hana mi, na meukat, na meukat info, mi, nu, na jajan-jajan na belum. Imi kah nyan hana mampu, pi meukat, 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 habéh péng gob mantong. Nyan bak doa teungoh malam Teungku, "Ya Allah, aneuk lôn beusoleh, beumalem, beujeuet keu lagèe teungku dakwah, jeuet meupéng that." Mak ngon ayah, maka teuajuk aneuk bak beuet. Nyang keulhèe, meunyoe peureulèe aneuk soleh, doa mak ngon ayah mustajabah. Ilôn Pak Geuchik, nyoe beu lôn peugah. Ilôn ka lôn peulah lôn jak umroh sigoe mak. Watèe sigohlom lôn jak, ikheun di aneuk lôn bak dayah. Ilôn aneuk ka jak kuliah, ka tuha. Ikheun di aneuk lôn, watèe bak dayah tu. Ayah, lôn hana jak lé bak dayah, oh. Pakon ka jak lé? Ayah, hana jak lé. Oh, jak bak dayah. Pakon, tiga peugah, pakon jak lé. Hana, ayah, hai pajoh aneuk, bulat pikiran. Ha, udeb jak lé bak dayah. Pokok jih lôn kuteubiet, ayah. Meunoe aneuk jeuet, nyoe mak ngon bunda, ayah bunda meuneuk jak umrah, ayah. Enteuk abéh ayah bunda woe umrah, dia tapike sikula kah jeuet, beuet kah jeuet. Jeuet pokok jih lôn kuminat. Woe tu rumoh, lôn kheun bak rumoh lôn bak bunda, sayang. Urusan droeneuh deh. Nyang meuri that hana mesra i rumoh. Geutanyoe kon meunan, Teungku tameuhôi, meunyoe tingkat-tingkat lôn sayang ka jeuet. Hai dia tahôi peurumoh tergantung péng. Meunyoe Pak Geuchik, ya pastilah ngon bunda i rumoh, papa bunda, papa mama, sabab le péng. Nyoe Teungku Ibu hana péng, abi umi mantong. Hai tanyoe tagak daeu geurija haji, tajak u blang, tapi papa mama. Ban tajak u blang, takheun mama, "Mama, papa pigi blang dulu ya." "Ya, Pa," bayeuen. Cangkôi na tuwoe, "Pa." Tidak meunan. Meunyoe lagèe lôn, ayah bunda i rumoh. Sigaga lôn hôi sayang. Maka ilôn meunyoe bak HP hana lôn tuléh nan peurumoh, peureulèe lôn tuléh cinta. Hai tanyoe na péng lah bacut di malam 10 juta kan. Jadi meunan lah tahôi kan. Hana péng dah beulaku nyan laju. Meunyoe caleg-caleg meunan. Caleg-caleg baroesa lôn kalon le péng, bak caleg le péng, bagi-bagi péng. Jadi awak-awak nyan ihôi peurumoh meunan, "Papa, mama, ma, papa berangkat untuk kampanye dulu ya." Ikheun lé peurumoh, "Ya, Pap." Kheun lé lakoe, "Ya, Ma, ya, Pap." Geumpa pap ma nyan ju. Oh, iya deh, Ibu. Oke, Ma. Hai, lôn kheun bak bunda, sayang. Nyoe tanyoe tajak umrah na misi bacut putra. Selain ta ibadah, nyoe aneuk tanyoe lakèe minah bak dayah. Makiban ayah, trok keudeh tameudoa. Oke, ayah. Watèe trok phon treun di Madinah, di Jeddah, watèe treun kapai, lôn sujud syukur pulôn kheun, "Ya Allah, terima geunaséh, ya Allah, ka neupeutrok lôn bak tanoh Nabi, ya Allah. Ya Allah, lôn meulakèe, ya Allah, aneuk lôn beubeutah bak dayah, bèk lakèe teubiet bak dayah." Nyan meudoa, nyan suci. Di peurumoh lôn sampai meunan jih kheun, "Ya Allah, lôn lagèe lakoe lôn lakèe, ya Allah." Di sampéng lôn. Watèe tawaf, Teungku lakèe Meuturi lakèe. Tawaf geuraya muku, "Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, beubèk ipinah bak dayah. Nyoe kulakèe bak Droeneuh, ya Allah." Di peurumoh lôn sampai, "Ya lôn pih meunan, ya Allah." Pokok jih saban ngon lôn teubi-teubi. Tak pakai bak igoe. Jadi, nyang peureulèe keupeugah meunoe. Watèe trok, watèe kamoe woe, kamoe jak rot Medan, woe rot Medan. Watèe trok u Medan, itelepon di aneuk lôn, "Ayah, ayah neubalek aju u dayah keunoe ayah. Pakon nyoe? Ayah jak bayeue aju. Hai, peugah, na mangat jih keu teungku. Lagèe nyoe nami. Nyoe bak rumoh beuh tak lom. Nyoe dua reuteuek abi. Teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai beuet, beuna beudé keu teungku. Nyang cucok, asai batat. Batat nami, kemah. Nyan nyang gawat lom nyoe, jok peugah awak nyan. Nyang gawat lom, di ayah ngon mak jinoe. Beuôk geupoh teungku aneuk, kajak laju. Nyang muda-muda nyan tu aneuk geupoh lalu. Itanyoe jameun geurintah teungku macam-macam. Awé keunoe Junaidi nyoe. Pelampung-pelampung keunoe awé. Klik trok rumoh. Itanyoe dayah, peugah klik jak. Wah, nyoe, nyoe, nyoe. Pakon geupoh? Deungoe, deungoe. Oh, deungoe, deungoe. Pakon deungoe? Main bola bunoe. Sikola patah geupoh. Buka bajèe. Nyan na beungèh. Geucok tiga teuk takak gerudung. Dua ga keunong poh. Nyan aneuk jinoe beuôk tapoh di katrok mak, dikit, dikit makan. Namanya ke timbak mama. Tak kemah. Tak, hai mak. Ditelepon ayah. Jak u dayah aja. Pakon? Lôn hana jadeh kuminah ayah. Pakon hana jadeh kuminah? Hana peue bah inoe mantong teuk glah nam baru kuminah. Oh meunan ah. Ha, lôn kheun bak bunda, bunda ka geuteurimong langsung. Pakon? Doa ureueng syik keu aneuk. Pakai aneuk peuleuheun keu aneuk. Na aneuk-aneuk batat neukeunong, ya Allah, neukheun, ya Allah, aneuk soleh mak, batat that lagèe. Teutap neukheun aneuk soleh mak. Ladôm na teungku, keu aneuk kheun bui, kemah. Hai dah pike aneuk lagèe kah, lagèe Bui geukheun keu aneuk. Bui geukheun keu aneuk. Iduek aneuk, ya Allah. Doa mak mustajabah. Mak, bahkan lakèe meu'ah, doa ureueng syik inong keu aneuk lagèe doa Nabi mak keu aneuk. Lakèe meu'ah, lagèe doa Nabi keu umat. Ilôn teuingat ceurita ngon lôn. Na saboh abang-abang nyoe jeuet peungalaman. Ngon lôn teungku awak GAM. Nyang muprang-muprang jameun. Tiba-tiba damé. Watèe damé ka na hana buet teungku lakèe meu'ah. Ijih buet droe, putra ipeubuet teungku. Ipeugah bak lôn ceurita, meurumpok bak dakwah daerah Aceh Timu. Putra buet watèe ka damé. Ah, meurumpok gaboh. Macam jadi malam ini. Lebih-lebih lôn hidup sampai meulasa. Mak, acil kalon. Di ureueng aneuk nyoe, mak, habéh damé abang nyoe, mak, hana buet, putra cit buet, meukat-meukat sabé, kemah. Nyang geuceurita keudroe. Meukat sabé, meukat sabé, meukat sabé, meukat sabé. Asai ka buleuen geujok lé mak péng keu mak, geujok lé breueh, geujok lé bajèe, geujok, geubloe meuh seumayang geujok. Bak saboh hari mak lakèe mak. Watèe geuwoe seumayang mugrib mak, geuwoe dan nyoe. Ban geutamong u rumoh. Ayo, ayo, ayo. Hai, tengah, tengah, tengah. Keunoe kopi tariuh aneuk miet malam nyoe. Nyoe bajèe kunéng ho, ya mirah. Bok tanda. Hai, iwoe rumoh aneuk nyan. Ban geubuka pintoe kama mak teukeujot. Breueh nyang geujok mantong na, bajèe nyang geujok mantong na, lumpu mantong na, bahkan incin meuh mantong peuduek ateueh meja. Pakon hana geupakèk? Mak lôn, mantong geupajoh sapeue mak lôn, pakon breueh-breueh hana geupakèk. Mak teungoh geuseumayang, habéh geuseumayang mak geumeudoa, trép meudoa mak seumayang. Geuduek di likot mak, nyang gohlom seumayang. Geuduek di likot mak, habéh meudoa mak peue tanyong, "Mak, lakèe meu'ah mak. Pakon breueh lôn jok hana tagun mak? Pakon meuh lôn jok hana neusok mak? Bajèe dum pat lam kama hana neupakèk mak?" Geukheun lé mak sikrek sagai, "Neuk, Lakèe meu'ah. Kah nyang kajok keu lôn nyan kon bajèe, nyang kajok keu lôn nyan kon méuh, nyang kajok keu lôn nyan kon makanan, tapi nyang kajok keu lôn nyan lah apui, apui, apui neuraka kajok keu lôn. Maka ilôn han kutem pakék atra nyoe. Di mak tiep mugreb meudoa, kutrép-trép deuh meuang meudoa. Geutanyong di aneuk, "Mak, lôn kalon droeneuh mak, tiep seupôt neumeudoa, tiep mugreb neumeudoa. Abéh seumayang sabé-sabé neumeudoa. Peue teuma neumeudoa mak? Peue teuma neulakèe bak Allah?" Geukheun sikrek lagèe di mak, "Neuk, lôn hana kumeulakèe keu ayah kah, hana kuteupeue ayah kah ureueng gèt akai. Tapi nyang kumeulakèe tiep lheueh seumayang, tok keu kah sagai, bèk lé kameukah sabé-sabé. Ka sithon nyoe kumeulakèe keu kah, beujeuet keu aneuk nyang soleh." Geuklik geuru ie mata aneuk nyan. Uroe nyoe mak ka jeuet keu panitia masjid di Pidie Aceh Timu. Pakon? Karena doa mak mustajabah. Doa ureueng inong luar biasa. Doa mak luar biasa. Maka mak, meunyoe na aneuk nyang batat, meunyoe na aneuk nyang gohlom bak jalan Allah, meunyoe na aneuk nyang gohlom item sujud, meunyoe na aneuk nyang gohlom item taat kepada Allah, beuneutem meudoa sabé-sabé keu aneuk. Karena geupeugah di Nabi, doa mak keu aneuk meunembus tujoh lapis langèt, geuteurimong di Allah langsung deungon doa mak keu aneuk. Maka tanyoe keu aneuk ada keu macam-macam. Mak ngon Allah sekalian nyang mulia di Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, tameudoa mak, aneuk-aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang soleh. Insya Allah, aneuk-aneuk geutanyoe nyang meudoa singoh. Lhèe duek ikheun mak, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lakèe mak, hana payah ilop gob lam uruek mak, jak peutamong tanyoe lam uruek. Hana payah jak kalon tuboh geutanyoe di ureueng laén, na aneuk tanyoe nyang teumanoe. Hana payah jak peugafan di gob, ipeupakèk bajèe di aneuk geutanyoe. Maka oleh karena demikian, aba-aba ulôn tuan sekalian, beujeuet keu aneuk soleh, meunoe ayah ngon mak, dan insya Allah bahagia dunia dan akhirat. Alhamdulillah. Ka beureh, tamulai dakwah. Geutanyoe uroe nyoe ka itamong buleuen Syakban. Uroe nyoe meunyoe hana salah ulôn tuan 20 Syakban. Meunyoe hana salah ulôn tuan itamong buleuen puasa eunteuk tanggai 11. Berarti tanggai 11 na watèe uroe nyoe 10, na watèe 12 uroe teuk ka itamong buleuen suci Ramadhan. Nyoe buleuen Syakban. Barosa teungku baru talewat pu Syakban. Geutanyoe mungkin na keugiatan bak tanyoe. Termasuk keu lôn kalon di Aceh inoe malam nisfu Syakban adalah tabaca Quran, tabaca Yasin, taseumayang tasbih, na seumayang tasbih, atau macam-macam, na nyang meukhanduri macam-macam lah watèe malam nisfu Syakban. Maka mak, doa-doa nyang neupanjatkan malam nisfu Syakban nyan meunandum geuteurimong di Allah. Dak ya? Maka neupeugah di Allah lam Al-Quran meunoe, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepadaku, maka aku akan ijabah doamu. Teungku, doa tanyoe geuteurimong di Allah, geuteurimong. Maka termasuk geuteurimong doa di Allah, ileumèe mak. Geutanyoe beupah watèe tameudoa. Kadang-kadang geutanyoe kureueng geuteurimong doa di Allah, watèe hana paih. Contoh, ngieng keunoe. Pajan teungku watèe-watèe mustajabah doa? Nyan bunoe watèe itôh ujeuen phôn, mustajabah doa. Lheueh seumayang limong boh watèe, mustajabah doa. Lheueh seumayang tahajud di sepertiga malam, mustajabah doa. Lheueh seumayang duha, mustajabah doa. Ureueng agam, antara azan dan iqamah, mustajabah doa. Lheueh geubang, geukamat, nyan antara bang ngon kamat, mustajabah doa. Malam nisfu Syakban, mustajabah doa. Toh lom mustajabah doa teungku, antara khatib geuduek di antara rukun dua al-khutbah. Neungieng keunoe. Nyoe ureueng agam peureulèe. Geukheun lé khatib meunoe. Geutanyoe mari sama-sama tadeungoe baca rukun dua al-khutbah supaya sah Jumat geutanyoe. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Habéh geukheun. Watèe bak habéh geukheun lé khatib. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Geuduek khatib dan sampai geubeudôh untuk geubaca rukun keudua, mustajabah doa. Pajan lom mustajabah doa teungku? Mustajabah doa di geutanyoe di sepertiga malam watèe lheueh taseumayang tahajud. Termasuk tempat-tempat mustajabah doa, bak meuseujid mustajabah doa. Beuneutupok tamong bak nyang namanya raudhah. Keunan deungoe-deungoe ureueng? Raudhah. Peue teuma raudhah nyan teungku? Teungku, raudhah nyan peue teuma di Madinah teungku, bak Masjid Nabawi. Raudhah nyang geukheun raudhah taman. Taman syurga. Lam donya taman syurga sipat sagai bak raudhah nyan. Man peue teuma raudhah nyan teungku? Nyoe kama Nabi, nyoe teumpat Nabi geudong imum. Karena kama Nabi dikeue, dikeue nyan mak. Geudong imum inoe antara geuéh Nabi, antara kubu Nabi, geuéh Nabi ngon teumpat Nabi geudong imum, geuboh nan di Allah raudhah, yaitu taman syurga. Nyan hinan beutateumeung meudoa. Meunyoe jinoe ka mangat lôn kalon mak. Meunyoe jameun meusak-sak tanyoe tamong keunan. Karena awak-awak itam ramé hana teumé tamong kadang-kadang. Tapi meunyoe jinoe ka ijok watèe bak bed nyan. peugah tu, tamong Raudhah, jeuem sekian, poh sekian, uroe sekian. Nyan ban mangat meunyoe tajak umroh jinoe. Nyan mustajabah doa. Padahai lom mustajabah doa Teungku, di ateueh bukét Jabal Rahmah. Di Mekah, na bukét Jabal Rahmah, teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyan mustajabah doa. Maka le that teumpat mustajabah doa. Maka mak, malam nisfu Syakban, geuteurimong doa. Teungku, ilôn baroe Teungku ka kulakée amphon, Teungku beuamphon desya, geuteurimong, geuteurimong. Tapi Teungku desya lôn le, geuteurimong lé Allah. Desya geutanyoe Teungku, abok. Desya geutanyoe seuluas samudra. Le that desya, keucuali syirik, geupeuamphon lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bèk yo. Teungku, ilôn paléh that watèe muda. Gob paléh lôn watèe muda, geupeuamphon lé Allah. Teungku, lôn maksiat that Teungku jameun. Nyan toh gampông nyang hana kumèk batèe, lôn bos batèe. Geupeuamphon lé Allah. Bèk yo, Allah Maha Pengampun. Malam nisfu Syakban, geupeuamphon meunan ureueng dan geuteurimong doa ureueng nyan. Tapi na padum-padum droe ureueng nyang hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban. Neukalon keunoe. Teumasok hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban, nyang peurtama, uququl walidain. Aneuk-aneuk durhaka keu ureueng syik. Ureueng agam, geutanyoe watèe ka lheueh tameukawen, teutap takzim keu mak keu ayah. Hana takzim keu peurumoh. Peurumoh teutap takzim keu lakoe. Ureueng agam geutanyoe takzim teutap keu mak keu ayah. Meunyoe nyoe nyang dihalangi tanyoe untuk takzim keu mak keu ayah, hancurkan mereka itu. Ladôm na Teungku rina, idanoe peue nyang jok-jok péng keu mak neuh. Peue gadoh keu mak sabe-sabe hana mampu pih. Na péng sijuta ka 300 lé keu mak. Nyan meunyoe gohlom neuwoe bak mak gohlom mangat. Meunyoe gohlom neujak jok péng keu mak, nyan neukheun tanyoe agam. Tanyoe agam bèk yo keu peurumoh. Kheun keu peurumoh, hai deh. Peue saja. Ma teh. 9 buleuen 30 uroe kantong teh. 30 thon keupajoh peue sayang gobnyan. Izinkan aku untuk memuliakan dirinya. Ilôn leubeh gèt gadôh kah daripada gadôh mak. Meunyoe gadôh mak, hai mita mak laén. Meunyoe gadôh kah, peuet boh laén na nanti likot. Iya, nyan meunyoe, tapi jinoe ureueng agam le nyang yo keu peurumoh nyan nyang maté ikèe lom. Meunyoe peugah haba-haba keudè ureueng agam ikèe, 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 nyang peugah haba keudè. Trok rumoh boh-boh lôn sarong. Nyan meunyoe lagèe nyan model agam, cok boh-boh jok kasèe. Lagèe mah. Itanyoe ureueng agam keras, beukreueh, beukreueh. Beukong tanyoe agam. Nyan bèk i rumoh hèk-hèk. Bak taeu peurumoh. Eh, jilbab pakai. Apa pakai jilbab? Kah buka jilbab dong, Nesya. Eh, jadi hanjeuet meunan, hai na leubeh kamoe agam. Nyan na keuh, nyan gadoh lu, eh. Beurapa ateueh gob? Nyan hanjeuet ureueng inong. Maka cara pugoe, meunoe, mak, neukalon keunoe. Neukalon cara takzim. Lakoe droeneuh deungon. As-salatu khairum minan naum. Teuboh. Nyan meunyoe ka geupeugah bèk neuurôh lôn, minah. Hana desya gobnyan hana seumayang keudroe. Nyan tanggong keudroe. Mane jak u likot pèe-pèe beulangong mantong ting, ting, ting. Likot pèe-pèe beulangong mantong ting, ting, ting. Kalau na jaga buah nang ting, ting, ting. Nyang sira na bagus meuti tiga. Cik budak lom. Nyan cit teh. Yang kedua, neubeumusu, neubeumusu tu até. Asèe, dik. Ha, na bui lam kama, bang. Nyang meunan cara neupeugah. Dan neupeugah lakoe neubui maté geupoh ni. Han geutem cit beudôh, neubeumusu tu bui. Nyan teukeujot lakoe, "Apa lé, dik? Kok na bui, dik?" Han keuh na ngon lam kama, bang. Tapi tanyoe agam, tapi tanyoe agam hanjeuet. Meunan. Nyai inong deungon, "As-salatu khairum minan naum." Geupeugah di lakoe, "Dek, dek, dek. Oi. Beudôh, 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 beudôh." Keuneuk, "Ah, bang. Beudôh aju, mayang, eh." Nyang hana kaseumayang kupoh keu lôn. Jeuet meunan tanyoe agam. Pakon? Tanyoe agam keu ureueng inong beukreueh, karena tanyoe qu anfusakum wa ahlikum nara. Tanyoe teumasok nyang jaga ureueng inong. Mak ngon ayah. Bèk durhaka keu mak ngon ayah. Lakèe meu'ah. Mak ayah tanyoe jinoe ka tuha sakét-sakét sayang dikeue. Ya, adak tanyoe pih meunan deungon. Lakèe meu'ah. Bèk tapeusakét-sakét até. Adak tawoe-woe rumoh deungon kheun sapeue. Teungku mak lôn adak tawoe rumoh peugah haba-haba sohé kudeungoe lé lôn. Teungku tapi ya, ulang-ulang, ulang-ulang. Na tanoh blang nyan tapi masalah. Tadeungoe mantong. Bèk kheun-kheun meunoe. Ilôn mak dum ho ka kujak lakèe meu'ah. Sang Aceh ka abéh kuiet mak. Lakèe meu'ah. Aceh Barat nyoe rab abéh kuiet. Aceh Selatan sampai trok, Sabang sampai trok, dum ho abéh meujak. Tapi lôn hana lôn seuôt mak. Lakèe meu'ah. Peugah haba mak, tinggai sidroe jinoe, ayah ka geuwoe bak Allah. Tinggai sidroe, lôn woe, lôn duek sampai cupék-cupék kata kan. Watèe trok phôn lôn com, lôn uem, nyan teutap geuklik. Watèe lôn nak woe bak rumoh lôn, lôn uem lom. Cai lôn meunyoe lôn jok péng keu ureueng inong, hantom lôn peugah bak rumoh. Lôn jok bak jih lom. Dek, cok péng sita jok mak. Cok péng 2 juta jok mak. Cok péng 200 jok mak. Jok mak. Hantom ikheun han jeuet, han jeuet, pakai baigoe. Make. Nyoe keuh di ureueng agam na pajoh bu peurumoh 3 thôn kheun lom, dek, keu mangat masakan kah. Hantom kuteumé lagèe nyoe masakan kah. Nyang paleng mangat. Hantom kuteumé na ureueng masak lagèe nyoe mangat keu lôn. Ma di sampéng. Kheun lam até mak 25 thôn pajoh bu bak kèe, na peugah-peugah mangat. 3 thôn pajoh bu bak peurumoh ka peugah mangat. Han jeuet, nyan menyakiti hati. Kalau mak, nan kalau mak dia, nyoe peugah mak dia macam dua ngayah. Kalau tanyoe mantong cut-cut kalau. Tanyoe mantong ubit-ubit, mak. Taubit-ubit dia taduek, taduek, taduek. Watèe lam leuem-leuem puasa, jadi kalau. Ya, abang, abang na puasa. Bak tanyoe, tanyoe. Cit bayang-bayang, tak ada pun. Abang na puasa? Na, mak. Abang peue hawa teubuka puasa? Hana, mak, hana hawa sapeue lôn. Kan ka peugah aju peue hawa, nak mak peugöt. Hana, mak. Ilôn bada mantong neucroh, mak. Ilôn hawa pisang goreng. Mak neucroh pisang goreng, mak. Oh, gèt, mak croh pisang goreng. Kakak peue hawa? Hana pisang goreng, ék. Lôn han ék pisang goreng. Putra ka ék keu? Baroro mantong ilôn, mak. Oh, jeuet teuh mak peugah baroro. Junaidi peue ék, Junaidi? Jadi na puasa, Junaidi? Na, mak. Peue ék? Bada ék? Ék putra jih. Dugok mantong mak ilôn. Ka dugok lagèe ka lhèe macam. Na adék saboh teuk nunggu deh. Adék peue ék? Na puasa? Hana, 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 ék dugok. Dah keu dugok, ék dugok. Putra jih ka? Hana, lôn timphan mantong mak peugah. Ka peugah timphan. Poh lhèe di mak geutanyoe uroe mak. Iya ayah teungoh teungeut, ayah hana bajèe ka tuéh keu kipah ngon. Oh, murah agam. Di mak geutanyoe lakèe meu'ah. Pèng-pèng na. Poh 6 ka teuduek makanan mandum di ayah ka teuduek inan. Na sakét, hana sakét. Ilôn na peunah lôn kalon tiga mak lakèe meu'ah. Watèe nyan eungkôt surèe mak lakèe meu'ah. Lam pingan bu kakak na surèe, lam pingan bu abang na eungkôt surèe, lam pingan bu lôn na, lam pingan bu adék na, lam pingan bu ayah na. Tok nyang hana eungkôt surèe lam pingan bu mak. Nyan lakèe meu'ah. Hana eungkôt surèe lam pingan bu. Na, itanyong ni abang, "Mak, pakon hana eungkôt lam pingan bu mak?" Tipu ya jaweueb. Hana, mak han ék eungkôt. Padahai dukung kon han ék, kami. Ayah dua krek. Nyan lakèe meu'ah, dum nan. Neu watèe pajoh bu sawo, mak. Ayah geubeudôh teungoh 5, mak poh 3 ka geubeudôh bu sawo. Ureueng inong poh 3 ka geubeudôh sawo. Tatanyong, tanyong, "Mak, neucroh eungkôt neuh." "Kon, kutong ié neuh." Nyan ban tong ié. Poh 3 ka geubeudôh. Itanyoe pajan geupeugoe? Iteungoh 5. Mak, lakèe meu'ah. Ilôn jameun hana that sayang cit keu mak. Pajan sayang keu mak? Lahé aneuk lôn phôn. Lakèe. 2004 lahé. Ilôn watèe lahé roh hana kalon jameun. Hana kuteumé kalon. Seupôt. Jadi watèe nyan ku lahé aneuk lôn. Poh 8 malam pui kheun bak lôn. Ayah. Nyai éh hanjeuet lé, meunoe hanjeuet lé éh, kada pui. Meunoe hanjeuet lé éh, éh meunoe sigoe. Lôn, ayah, sakét pruet, ikheun bak lôn. Peugah ilôn, hana peue bunda, duek ék. Alah, ayah, nyang kon sakét ék. Peurajin karab lahé. Wow. Hai tanyoe lakoe, aneuk phôn, suami siaga, siap antar jaga. Minyeuk geude. Icoh dayah tuan ke gulung. Modal tai. Trok bak bidan ngon kubu. bidan. Kheun lé bidan, "Kok barô neuba, Teungku? Man barô ipeugah? Nyoe karab lahé, peugah karab lahé. Padahai lahé teungoh-teungoh kureueng barô lahé." Nyoe lakée meu'ah. Tapi bidan nyan bèrèh bacut Teungku cara geupeulahé aneuk lôn. Galak ku. Nyan kheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, karab lahé, karab lahé. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Nyoe lheueh tabaca surat Kursi nyoe ka lahé. Nyan meunan geubaca Al-Quran. Beda ngon bidan jinoe. Bidan jinoe hana geubaca Quran. Bang lahé terus. Terus, terus. Bacut, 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 bacut. Kiri, kiri, kiri. Nyan watèe lahé potong lahé. Lakée meu'ah. Nyan bidan-bidan lakée meu'ah. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia Allah. Lahé krik geurayan. Beungoh nyan lheueh saboh yue lôn, "Baba, sakét." Ilôn kui, bidua kok yo. Lam até lôn cok li. Ha, lam até hana peugah-peugah aku. Mak ngon ayah sekalian, lahé aneuk miet bertaruh nyawa. Hinan keuh lôn teupeu bahwa ureueng syik inong watèe geupeulahé tanyoe sungguh sangat luar biasa. Maka keu ureueng syik inong beugöt-göt. Oh, mak, hai. Keu mak beugöt akai. Duek. Bagoe piah. Keu mak beugöt akai. Ngon mak beugöt akai. Peugah haba ngon mak beuleumah leumbut. Peugah haba ngon ayah beuleumah leumbut. Ngon mak bèk sampai meututoe-tutoe adoe. Hai, Pak Hakim keu syeuruga lom. Oh, aneuk-aneuk agam kah? Pak Hakim keu syeuruga. Lakée meu'ah. Kah jeuet paléh ngon ureueng laén. Kah jeuet kadeuh ureueng laén. Nyang bèk kadeuh, mak ngon ayah. Pakon? Nyang mat kunci syeuruga nyan mak ngon ayah kah. Nampak Pak Jalan? Oi, nampak? Tapi ada pingat aneuk-aneuk muda. Kai lé pakai si. Aneuk muda inoe gagah kan? Gak. Naik pipit sabe aneuk muda inoe. Alhamdulillah. Naik pipit gajah. Naik main ship. Nyoe geusyik bèrèh. Ilôn lôn teumé geusyik-geusyik laén hana bèrèh. Kan hana bèrèh laén. Ya. Kadang-kadang kuimum sah lom. Inong kuimum. Teungku, neupeugah mak selamet cit bacut. Nanti kasih ke kampung. Katanya pada kuimum. Oh, main cit. Kebaji kecil-kecil. Nyoe ada kalon. Hana, insya Allah. Aneuk muda, aneuk muda, ho. Nyang piep-piep sabe, piep laju aneuk. Hana desya. Nyang piep ganja, piep laju. Nyang galak-galak main judi, main laju. Nyang durhaka keu mak, durhaka laju. Hana desya. Umeulakée sagai, bagah jak ganti. Oke, maaf. Nah, aneuk muda, aneuk inong pih meunan. Aneuk inong akai beugöt nyang dara-dara. Aneuk gatai hana mampu biga. Dara-dara nyang gatai kah ngon ulat cam. Aduh, wong keunoe-keunoe. Nak honda miyueb brok nyang saboh hana wong beugöt. Dari kalau muka putéh gini. Dan silak jilbab takue ka itam. Dari laki kam geratan. Hana payah. Geutanyoe tinggai di Aceh peugah haba bahasa A. Nyoe bèk sampai ka deungoe aneuk Padang Jawa ka peugah haba bahasa Indonesia, Padang Jawa, "Eh, kat mana nanti ke?" Itulah kita. Mubut laju, tatra bahasa Aceh beutôi. Nyoe, Mak, leupah bahasa nyang paling bagah gadoh bahasa Aceh. Mak. Jinoe awak Aceh hana galak lé peugah bahasa Aceh. Na jak u Banda Aceh, wéh, ôn ku, ka keunong bahasa Indonesia. Itulah kita ke mana ada dusun, dusun. Aceh peugah haba beutôi. Alah, Teungku, neupeugah meunan kana droeneuh hanjeuet bahasa Indonesia. Sorry, eh. Oke, guys. Hai, cik, nak tengok dia. Hai, cik, awak Prabowo. Han piléh pecat. Kita nyoe pasti Anies, ya kan? Pak Prabowo tiroe teuka. Nyan bagi cik dan nyoe, waroe deuk, até peuet peureulèe lakèe keudéh. Hai kamoe bak meunoe-noe deungon Anies, amin lé kamoe, amin lé. Nyoe lakèe keudéh laju. Nyoe teungoh meuhai-meuhai breueh peugah bak Prabowo. Pak Prabowo, beungèh breueh meuhai. Hai, gobnyan hana geubri solusi. Oke, guys, oke, guys. Pokoknya ngon nyan ka droe bagi cik. Bèk durhaka keu mak keu a. Nyan nyang phôn, nyang hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban. Lakèe meu'ah, teurimong bulan Ramadhan. Nyang hana geuteurimong doa malam nisfu Syakban nyang keudua adalah ureueng-ureueng nyang peuputoh-putoh taloe silaturahmi. Hana gèt ngon kak nyoe, hana gèt ngon kak jih. Kak ni hana paih ngon kak na. Kak Ana hana paih ngon Kak Lamah. Bang Daud hana paih ngon Bang Mae. Bang Mae hana paih ngon Bang Leman. Dumpu hana paih. Kadang-kadang di geutanyoe lakée meu'ah, silaturahmi hana tajaga. Nyoe ulôn tuan yakin, oh, nyoe, Jawa nyoe rata-rata keluarga Beutôi bukan? Saboh nek, saboh kèe, hana syara ngon mak, rasa ngon ayah. Rata-rata meukeuluwarga. Maka tanyoe bèk putôh-putôh silaturahmi. Beugöt silaturahmi. Terutama ureueng inong, deungö keunoe. Idroeneuh ngon lakoe beugöt. Mak, na peureulèe tamong syeuruga? Ngon lakoe beugöt akai. Peugah haba ngon lakoe beusopan. Hôi lakoe bèk jô-jô that. Kadang-kadang lakoe geuduek keudè nyoe hinoe. Tajak keudè tahôi lakoe. Bèk hinoe tahôi lakoe. Nyan hana göt. Hinoe. Bah! Bah! Bah, bah, bah! Lakoe geutuek lé. Ah! Sampai-sampai meunan ngon lakoe. Adak hana lé hubungan ngon lakoe, silaturahmi beugöt ngon lakoe. Lakée meu'ah. Dan syeuruga droe, walaupun hana hi geude. Kiamat kunci syeuruga nyan, kalon. Dua rumoh sini kalon, na hi. Ladôm ureueng inong geupraktek. Watèe geuwoe rumoh gak kalon lakoe geudeungoe, "Nyoe nyang mat kunci syeuruga," geupeugah teungku. Na hi lagèe. Lagèe awak mat kunci neuraka. Ngon ureueng lingka beugöt. Hai. Ngon lakoe beugöt, ngon ureueng lingka beugöt. Lakée meu'ah. Nyan bèk na putôh-putôh silaturahmi. Hana guna neupeugöt meuseujid. Hana guna neuseumayang. Hana guna neujak umrah, hana guna neumeuseudeukah. Nyoe hana göt ngon ureueng lingka. Nyoe nan nyang hana peugah-peugah haba ka trok meuthôn. Nah, keu geudeungoe. Hana peugah-peugah haba. Kheun lam ikèe, maté kah ka jak bakèe, maté kèe hana jak bakèe. Nyang kèe hana kuanggap pada sapeue nan. Lo, gue, en. Kheun lom ka ni nyan. Hai, hana guna. Jeuet teupeu putôh-putôh taloe silaturahmi. Taloe silaturahmi. Jeuet, hai uroe. Lhèe uroe lhèe malam jeuet. Leubèh bak nyan, nyoe hadis, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa tsalatsi layal, yaltaqiyani faya'ridu hadza wa ya'ridu hadza, wa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam." Jeuet putôh silaturahmi lhèe uroe. Jeuet beungèh lhèe uroe. Lheueh lhèe uroe, tetap harus berbaikan kembali. Ya, nyoe biasa ureueng inong, lakée meu'ah. Kadang-kadang masalah ék iték. Dawa. Ijak iték ka na rumoh Kak Ani. Kak Ani pegawai negeri. Hana lagi rumoh. Poh 2 ék, prét itu. Cung. Nyoe pasti ék iték sinah. Meuri bak bèe. Gara-gara ék iték hana peugah-peugah haba. Ikheun lé iték, peri gara-gara kèe hana peugah haba. Tamong neuraka gara-gara ék iték. Gara-gara cabeueng jambèe hana peugah haba. Gara-gara tanoh BO hana peugah haba. Kita menutup pintu syurga Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyong Pak Geuchik bak lôn, Teungku Junaidi, ngon peue tatamong syurga Teungku Junaidi? Ngon rahmat Allah. Teungku Junaidi, tanyoe peue buet lam syurga Teungku Junaidi? Nyoe lôn peugah bocoran biôh. Lam syurga tanyoe dua boh buet lagèe Teungku. Nyang peurtama, tanikmati nikmat Allah. Nyang keudua, tasilaturahmi, meujak-jak. Kemah. Jak keunoe, jak keudeh, jak keunoe, jak keudeh. Pada teupeu, droeneuh goe ureueng Padang Jawa. Oh, Teungku Junaidi ya goe nyang dakwah sampai gampông Bawah. Ah, ka meujak-jak. Lagèe lôn ngon Geuchik nyoe ka göt silaturahmi. Meurumpok lôn ngon Geuchik. Geutanyong bak lôn, Teungku Junaidi ya? Ha, droeneuh soe? Hai, lôn hana that lôn turi, hana teukeunal. Droeneuh soe? Lôn Pak Geuchik Padang Jawa. Oh, kok bisa lam syurga? Oh, boh ka tamong keunoe ju, ha, doh. Hai Geuchik ka jadi tamong syurga. Aku ka meunoe ju. Teungku Junaidi, dan en bak lôn jak pat syurga droen. Agak keudeh bacut, jak lôn. Hai, ikot gobnyan. Silaturahmi, karena ka göt silaturahmi. Gobnyan jak ikot, lôn ikot. Trép jak. Lôn tanyong, hana trok-trok Pak Geuchik? Aku jiôh bacut, droe neuraka ini. Tapi lam syurga, bukan ya. Lhèe uroe ideh lam teumpat lam syurga Geuchik, Teungku, geukheun bak lôn, Teungku Junaidi pat tinggai? Ilôn ideh dong ngon Nabi. Di Pak Geuchik lôn jak baroe, ah, jak keunoe ju hana masalah, tinggai bak lôn, beuh, ka bak lôn. Meujak-jak, meunyoe tanyoe hana göt silaturahmi, mungkin tanyoe meurumpok lam syurga Allah. Ha, mungkin, karena hana meusifeuet ngon ahli syurga. Beugöt. Nyang na beungèh-beungèh jak, nyoe singoh beungoh gubernur cara jak. Ngieng droe. Nyang beungèh-beungèh ngon ureueng lingka jak, tok-tok pintu. Assalamualaikum. Ni. Ni. Buka pintu Kak Ni. Oh, kah na agam, rana. Kan hana, nak lakèe meu'ah bak kah, tanyoe ka rab geuh buleuen hana peugah haba dua. Hai nah, hana payah jak lakèe meu'ah. Kah ka lheueh kucoret lam hubungan lôn. Lôn hana meu'ah lé kah. Ni bèk meunan kah, ni bèk kreueh that até kah. Putra, kah peugah kèe kreueh até. Bèk ka atoe-atoe kèe kah. Ni na kadeungoe Teungku beuklam. Deungoe Teungku beuklam peugah tanyoe hana teuga gara-gara Putus silaturahmi, gara-gara putus silaturahmi. Bèk ka urusan nikah. Na kudeungoe kèe dakwah likot kuduek, na kudeungoe cit. Masalah Teungku nyang peugah-peugah jih gobnyan mangat hana sakét até. Lôn, hai peumaah kah. Kon lé meunan kah ni, ada hai peumaah. Hai. Mantong meudarah até kah. Sakét. Ikah hana keurasa, ikah beurasa, hai, beutôi até ku kadang-kadang. Ampôn, meunyoe nyoe keurasa kuingat keu masalah nyoe, beurah beureutoh dada. Beungèh that kah ni. Hai ni, bèk meunan. Ka peugah kah ibu marah dia. Lakoe kèe kacok ikah. Lakoe icok. Lakèe meu'ah. Di peurumoh pih meunan. Nyoe nyang hana-hana neupeugah haba ngon lakoe, lakèe meu'ah. Ladôm lakoe jiheuet cit, lakèe meu'ah. Lakoe, deungoe keunoe. Nyan ngon peurumoh angkai beugöt. Deungoe keunoe. Tanyoe memang pimpinan rumoh tangga, tapi keu peurumoh kon babu nyan. Nyan peurumoh nyang jaga aneuk geutanyoe. Sama-sama tanyoe ngon peurumoh tamong syeuruga. Bèk neupoh-poh peurumoh, meunyoe beu ngon peurumoh, keunoe jak. Hadapi bagi. Nyoe ilôn paleng sakét até ureueng agam poh peurumoh kèe meu'ah. Poh kon poh biasa. Meunyoe poh tingkat inoe ngon dek seumayang, hai tiep. Nah, inoe geupoh nyoe kon. Mak, na geupoh-poh droen. Neuteun laju. Ureueng inong. Ayo lông-lông, ayo. Jak keunoe sabab kèe geujak nyan. Kaum nyoe bibit nak kita lawan ka tuha tu, bah. Tapi apa ni bagi cik? Peugah haba keudroe ni. Peue limong peugah haba bak nyoe. Nyan woe rumoh ni peugah haba bak lakoe ni. Maka jih meunoe mak, hai mak, oh ni, neupiléh lakoe aneuk atau lakoe droe nyang beutôi. Ci neubayang, meunyoe lakoe droe neupenceramah lagèe nyoe. Kan cit malam dakwah. Meunyoe lakoe aneuk teuntram, han teungeut. Abang, nyoe han teungeut meunan. Lakoe aneuk teuntram. Kayèe aju. Han kayèe, buka. Sebab teuntram lakoe aneuk. Lakoe aneuk polisi. Abang, han teungeut ku. Han teungeut ku. Kayèe aju kutilang. Man lakoe aneuk teungku kari, teungku beuet Quran lagèe nyan. Abang, han teungeut ku na. Jadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Kabeh baca Al-Baqarah habéh. Ada deungoe macam mana? Yasin. Meninggai kemudian. Nah. Meunyoe lakoe aneuk di teungku ureueng meukasidah, contoh. Baik peugah di aneuk tanyoe, aneuk inong tanyoe. Abang, hai teudeungoe. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Di balik jilbabmu. Hai, tiep jideungoe. Karena saboh album lagu ni. Alah, alah deungoe dah. Bila Izrail datang memanggil, kayèe ju trok malaikat. Ni ku nyang yo. Mam meunyoe lakoe aneuk teupedakwah lagèe lôn. Tu contoh. Abang, hai teudeungoe dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung nyoe malam Jumat, ujeuen pih ka itôh. Ceramah biuk ka deungoe. Bak meunyoe lakoe aneuk digeusi, meuteue lakèe meu'ah. Abang, hai deungoe na. Péng gampông 1 miliar. geusifeuet ngon leumo, ka na geupeugét ngon tuleueng rusok. Jeuet neupoh, meunyoe ureueng inong teucipta tuleueng gasien. Nyan na masalah. Nyoe ureueng inong bèk ilèe tapoh takheun beungèh. Contoh, ureueng inong tanyoe watèe gohlom meukawen ngon tanyoe ubé noe badan, watèe ka lheueh nyoe ubé noe badan, watèe ka lheueh meukawen ka ubé noe meuseueng. Ka ubé. Watèe geuduek ka Watèe geuduek ka sidroe. Di ureueng agam kadang-kadang ulok-ulok di kuat sira keuneuk teubiet. Tamong gajah Thailand u rumoh, ha? Di ureueng inong geukheun gajah Thailand kan sedih. Poh 12 geuwoe lakoe, pakai klik. Kan na masalah ngon mak? Na masalah ngon awak nyoe? Hana, pakai klik. Ngon soe masalah? Ngon droeneuh. Masalah ngon lôn? Peugah-peugah kok gajah Thailand. Ureueng inong hai geuteun. Ureueng inong cukôp mangat. Lakèe mak. Ngon ureueng inong cukôp mangat. Ngon ureueng inong teungku nyang paleng peunteng pujoe-pujoe beuleu-leu. Ureueng inong asai ka tapujoe. Apa? Jideh juga, ada penting. Kubi bocoran. Singoh ureueng inong ka geusôk bajèe cukôp cantik, geujak bak pesta. Oh, ka keudong budak, ka putéh muka pokok jih. Nyan takheun sikrek, "Ya Allah, ka lagèe artis filem India keudeh rumoh lôn." Nyan teutap geuwoe rumoh gak lôn roh. Lam até ureueng peugah, "India kling." Hana teupeujeuet India kling. Ladôm na ureueng agam teungku bèk ilèe peulaén pujoe peurumoh han geutem. Di peurumoh ka geusôk bajèe mirah, geujak bak pesta, dari rok, bajèe, sampai jilbab mirah. Mirah leusi-leusi, keunoe hinoe mirah macam. Ureueng itam. Geuteuk jeuet kheun di ureueng agam. Ka lagèe jeurebok teusambai. Bèk meunan ngon ureueng inong. Ureueng inong tapujoe-pujoe, Bu. Maken le tapujoe ureueng inong, maken sayang ureueng inong. Mana nyang beungèh-beungèh, lôn nyang hana galak lom nunggu ureueng agam. Kadang-kadang watèe mangat beungèh keu ureueng inong. Teumeunak ureueng inong hana galak. Teumasok ureueng agam nyang hana galak lôn, watèe beungèh ngon ureueng inong, geukheun bui keu ureueng inong. Lagèe bui kah, ngon bui. Mak, kupeurunoe droe, nyoe geukheun bui, singoh neuiem mantong. Lhèe uroe bèk peugah abang lom. Nyan nak jeuet peulajaran ureueng inong, bèk mudah-mudah that kheun ureueng inong. Ureueng agam, lakèe mak. Malam keu lhèe, ha, neuéh, bèk neueu ateueh lakoe. Neubalek, na keudeh. Geukheun di lakoe, "Dek." Geukheun di lakoe, "Dek, ka kalon." Keunoe. Neukheun bèk eu, bui hana imban. Putôh urat daku. Meunan mantong neukheun. Nyan na bèk biasa. Geucukéh droe. Nyan ka sakét ulèe. Dek. Dek. Lhèe goe geuhôi, baru neukalon. Pura, Bang. Na peureulèe ngon bui. Nyan neubi peulajaran goe-goe. Mudah-mudah that ureueng agam. Hai, lakèe meu'ah ureueng agam. Ureueng inong makhluk nyang cukup spesial keu Allah. Hana payah sakét-sakét até. Singoh ngon doa ureueng inong han tamong syeuruga lé. Lakèe meu'ah. Ureueng inong na ikheun ureueng inong nusyuz. Ureueng agam, ureueng agam dayus. Nyoe peuleuheut. Kon ureueng inong mantong desya, ureueng agam desya. Ureueng agam nyang hebat, ureueng agam nyang sayang kepada istrinya. Betul? Betul, Bu? Nyoe kureueng-kureueng kasih sayang mandum. Ihi lagèe nyoe. Mak ngon ayah sekalian, bèk peuputôh-putôh taloe silaturah, beugèt-gèt antara tanyoe di gampông. Di Padang Jawa nyoe, memang nan gampông tanyoe agak beda. Lheueh na Padang na Jawa lom. Tapi di antara geutanyoe, beugèt-gèt antara geuchik. Neukalon neubi keuseumpatan kepada geuchik, geuchik mantong aneuk muda. Lôn kalon mantong banyak-banyak harus banyak belajar. Ramé ureueng-ureueng tuha nyang harus geuhadapi. Kasih keuseumpatan. Bèk sampai takheun macam-macam geuchik. Nyoe hana beutôi jih, hana bèrèh. Nyoe hana beutôi jih, hana bèrèh. Silahkan kita berbuat untuk memajukan kampung. Ulôn neukalon, alhamdulillah. Ulôn tuan nyoe lakèe meu'ah. Nyoe jalan nyoe ka peuninggoe ulôn tuan lewat. Lakèe meu'ah. Baroesa lôn jak u Suak Trieng, ulôn tuan lewat gampông nyoe. Kemudian ulôn jak u Tangkeh, ulôn tuan lewat gampông nyoe. Lakèe meu'ah bak geuchik. Seulak gampông nyoe sampai woe keudeh sang hana lom na masjid rayeuk ubé noe. Sang gohlom na. Ulôn tuan perhatian. Bunoe ulôn tuan seumayang gampông blah deh. Dalam peugah nan gampông. Masjid hana that rayeuk lagi. Nyoe masjid nyang paleng rayeuk. Masya Allah, walaupun sedang pembangunan. Nyoe hana peue bak geuchik agak trép-trép bacut deuh hana masalah. Yang penting tanyoe péng tanyoe sama-sama. Meunyoe nyoe bak geuchik, hon. Teungku Imum, Bendahara masjid dah. Bendahara BKM. Nyang bèk peugah banoi, hang udeb. Pat, droen. Teungku Imum. Teungku Imum. Lakèe nomor lôn bak Banawi. Meulalu Banawi pih jeuet. Neukirém siat nomor rekening masjid. Bèk taroe Banawi. Habéh péng. Bang Nawi, neukirém rekening masjid. Lôn beunaroh saham bak masjid nyang mulia. Beu tuléh nan lôn bak masjid nyan. Amin. Beuh, neukirém rekening. Walaupun hana le lôn kirém. Dan kayém lôn peugah-peugah meunan. Insya Allah. Beurôh lôn mudah that rezeki mak. Neukirém. Nyoe malam nyoe ka padum. Oh, mana dah dulum lah. Dah lôn nak lagi. Nyoe geujok kucok. Kami hana geujok kupreh. Hah? Oh, empat. Kirém bah. Kirém rekening. Nomor masjid. Nyoe bèk peugah nomor pribadi, nomor masjid. Panitia masjid bèk mita péng bak masjid. Deungoe keunoe. Panitia masjid nyang geutunyok dek panitia masjid. Ka jeuet panitia masjid, makmurkan masjid. Jangan mencari kemakmuran dalam masjid. Nyan seudeukah gob, nyang geutanom lam neuraka singoh. Jok seudeukah gob peuduek inan. Apa? Jok rekening. Insya Allah, lôn bantu. Yuk. Kalon, insya Allah luar biasa. Ubé raya masjid. Nyoe teuk mak berlomba-lomba mak. Watèe peugah keramik, neujok keramik. Di meter sapo? Hana payah lé-lé that. Kemah. Barangkasoe nyang peugöt masjid saboh lam donya, soe nyang jok keu masjid, bahkan geupeugah lam hadis Teungku, ubé umpung cicém jeuet geujok seudeukah keu masjid, singoh akan geubalah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ubé umpung cicém jeuet. Oke, mak. Nyoe masjid luar biasa. Bèk sampai taduek Padang Jawa, masjid ubé raya sampai rumoh geupeugöt. Bèk ilèe tajak, meusiribèe péng tanyoe tan keunan. Oke, mak. Malèe that deungon Allah Subhanahu Wa Taala. Raseuki tanyoe di blang uroe nyoe, di sawét di bu, nyoe gara-gara Allah. Oke, mak. Geuyue peugöt rumoh Allah, nyan keuh péng nyang teungoh geuhitong lé Allah. Tajak bak Indomaret, tajak bak Alfamart, tajak bak keudè, tajép kupi, tabayeue makanan, habéh péng 500 juta, teungoh jeuet keu éh. Pajan Teungku jeuet keu ibadah lôn tuan. Teungku, sampai pajan Teungku jeuet keu ibadah geutanyoe? Pajan Teungku jeuet keu ibadah geutanyoe? Pajan Teungku jeuet keu ibadah geutanyoe? Cut, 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 cut. Sudah nunggu? Kan token ada buah ni. Oh, kemudian token. Ana. 2000 token. Hah? Token 2000. Aku tahu. Kan kau hubungi dan kena habis tu. Nyoe ikhlas dah ureueng meuseudeukah. Mamen hai. Payah kupujoe ureueng. Amin ya Allah. Amin. Hai mak, neukalon keunoe. Dub toh itheun seudeukah droe, kalon keunoe. Bèk yo neujok meuseujid Teungku. Dub toh itheun seudeukah droe. Nyan mak, lakèe mak. Nyan na seumén droe. Nyan na barang-barang droe, na bata droe, na anoe droe. Seulama nyan jeuet keu masjid, walaupun droe ka meuninggai ka hana lé, teutap mengalir pahala keupada droe. Bèk yo. Na masjid awai? Na masjid awai? Na. Na neuphok? Na. Nyang phok-phok masjid awai nyan, nak bèk gadôh pahala ureueng, cok bata nyan teutap peuduek lam masjid. Bèk pinah dari masjid. Meusaboh doi hana jipo luwa masjid. Nyan nyang geusampaikan di Abu Tu di Blang Blah di Abu Tumin almarhum. Teutap bèk gadôh. Na ureueng peugah meunoe, lôn yakin watèe phok masjid dawa gampông. Oh, kheun, nyang peue jak phok-phok masjid, nanti hana lé pahala tanyoe, nyang ata nèk-nèk tanyoe, nyang ata seudeukah ureueng chik-ureueng chik tanyoe. Teunang mak ngon ayah, insya Allah nyan Allah ka lheueh kali. Allah ka lagèe tanyoe mak. Allah luwah sekali maha-mahanya. Maka mak masjid nyang ka lheueh neupeugöt nyan, nyang bata nyan rhot u dalam lom, teutap jeuet keu amalan geutanyoe sampoe singoh tawoe bak Allah. Allah. Bèk tuwoe gurèe, nomor rekening gurèe kirém keu lôn. Insya Allah, meunyoe hana hana lôn teumé kirém sigohlom nyoe, karena lam beurangkat umrah uroe Sabtu, lôn kirém eunteuk ulôn woe umrah lam buleuen Ramadhan. Insya Allah. Tapi nyan janji ulôn tuan. Meunyoe hana teupat janji ulôn tuan, insya Allah neubeuet lôn tuan. Kiban, kiban ka sép? Nyoe ka poh 11 lewat 10. Nyoe tinggai 20 minèt teuk peugah haba ka 2 jeuem. Ilôn hana leubeh 2 jeuem peugah haba. Ka lheueh peugah dokto lôn hana peugah haba treuk-treuk that. Nyoe ilôn meunoe mak, lawét nyoe ka padum ninggai jak u Peneng. Lôn hana mubat di inoe mak, Peneng. Barosa sakét geulinyueng Peneng. Barosa batuk Peneng. Kakak nunggu Peneng, ada yang ureueng kaya kan? Tapi bèk ilèe lôn tanyong, soe mangat jeuet keu ureueng kaya ngon ureueng gasien? Makajih gasien sabe-sabe droeneuh. Hai ureueng kaya na mangat, na hana mangat. Keubeuna jih sama mantong. Mak, soe ramé aneuk ureueng kaya ngon aneuk ureueng gasien? Ramé aneuk ureueng gasien. Pakon ramé aneuk ureueng gasien? Ureueng kaya buka rumoh bibir raya. Rumoh éh ateueh, lakoe éh miyueb, hana meurumpok-rumpok dua, padahai na aneuk miet. Di ureueng gasien cit kalon. Kama saboh sagai, keunan balek-balek. Ka keuh lé geulinyueng nyoe, kana geulinyueng laén. Na saja dikalon. Dan watèe sakét, hana mangat ureueng gasien. Ureueng kaya sakét hana mangat. Kalau ureueng kaya sakét, sakét mak. Makajih tanyoe mak nyang geuyue bri Allah. Meunyoe gasien alhamdulillah, meunyoe kaya pih alhamdulillah, tapi nyang paleng gèt kon gasien kon kaya. Nyang paleng gèt geupeugah lé Nabi, dipeugah lé Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ureueng nyang tem meuseudeukah dan ureueng nyang paleng bertakwa kepada Allah, nyan ureueng paleng gèt. Kadang-kadang na ureueng kaya pih maté alaihi putôh beulai idong pih. Tapi ureueng gasien kadang-kadang lakèe meu'ah, geucok saboh mok beuh, mok beuh, na ka 5 kilo beuh gajok meuseujid, na padé saboh sak gajok meuseujid, pakon? Karena geuteupeue gobnyan beureukat bak hareuta nyan. Ada ureueng kaya na, nyan tameudoa, ureueng-ureueng kaya nyang kriet gampông bagah maté. Amin. Amin aja keu dia. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah. Ka, ingin keunoe. Neu ureueng kaya sakét, ngon ureueng gasien sakét. Kok mangat? Maté mangat that ureueng gasien daripada ureueng kaya. Ureueng kaya sakét. Ka stroke badan. Dia tengok. Ijak aneuk. Ayah. Ayah sakét. Ikut di dokto rumah sakét Cut Nyak Dhien. Nyoe aneuk nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe bapak. Nyoe bapak mungkin nyoe payah ba rumah sakét. Trok keudeh peuet malam habéh péng 50 juta, ka 75 juta. Ikheun di awak nyan habéh. Nyoe payah ba keudeh u Jakarta bak rumah sakét Pertamina. Hai pike deh. Karena hidup buat na péng. Ba rumah sakét Pertamina Jakarta habéh péng 50 juta tu, ka 125 juta. Ikheun di awak Jakarta. Ni nggak mungkin lagi di sini ni. Ni harus bawa ke Peneng. Bawa Peneng. Tiga pai. Watèe trok Peneng, na lhèe uroe Peneng habéh péng 120 juta. Ikheun di awak rumah sakét Peneng. Tak mungkin sembuh lah ini, Mak. Ini kita harus bawa ke Singapura lah. Ah, bawa Singapura. Makana ureueng na péng. Lhèe uroe Singapura, pergi dokto Singapura. Haiya, mau mati lah. Tak mungkin lagi lah. Ka habéh péng 500 juta, haiya, karab meuninggai, Mak. Woe keunoe Padang Jawa, trok bak dudoe Peuribue, bak jembatan Peuribue. Padang Jawa, wailah. Ah, meuninggai, Mak. 500 juta habéh péng mati, Mak. Ngon ureueng kaya. Ureueng gasien demam keumalam. Oh, seupôt. Di rumoh dua peunoh tu, kan. Dek, ka uem ku, ka uem. Iuem di peurumoh, rumoh raya bacut. Hai dek, beurat ka uem, tak nafah. Cok jalimbot mantong. Cok jalimbot, Mak. Oke. Hai bang, singoh tajak bak puskesmas geuh. Alah, hai dek, hai, badai puskesmas. Bantu BPJS, ka gadong. Péng kana ka lam bahinoe keudeh. Na siat plak mati lampu itu jih raya. Ubé raya itu jih di lampu ka mati. Di kacok ubat nyan ya, di na ubat demam kubloe bunoe. Nyan na dua pui na, na ubat demam, na ubat sakét pruet ka telah kacok. Lampu Tuboh hana lilin hana i rumoh. Ka geucok, geucok ubat sakét pruet. 500 rupiah meuninggai. 500 juta meuninggai cit Teungku. Maka tanyoe bersyukur mantong kepada Allah. Adak gasien, alhamdulillah. Kaya, alhamdulillah. Yang penting silaturahmi beugét, bèk tuwoe meuseudekah. Ka tatamong lam buleuen suci Ramadan. Nyoe menyambut Ramadan. Maka tanyoe buleuen Ramadan. Bèk na peunyakét-peunyakét até, bèk na iri-iri dengki, bèk putôh-putôh silaturahmi, teumasok bèk tanyoe hana gét ngon gob. Pakon? Tatamong lam buleuen Ramadan, até teubeugleh. Ureueng biasa jih meunyoe ka gleh até, insya Allah buet geugét. Karena sagai geupeugah lé Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha jasaduhu kullu, wa idza fasadat fasada jasaduhu kullu, ala wa hiya qalbun." Geupeugah lé Nabi, ketahuilah, dalam tubuh manusia ada segumpal daging. Meunyoe gét daging nyan, gét amai nyan. Meunyoe hana gét daging nyan, brôk amai manusia. Peue daging nyan? Ala wa hiya qalbun. Itu adalah hati. Ureueng meunyoe ka gleh até Teungku, tetap. Maka kita sambut buleuen Ramadan, ta ucapkan marhaban ya Ramadan, ta sambut buleuen Ramadan. Geutanyoe deungon gleh até. Insya Allah, meunyoe tatem puasa bak buleuen Ramadan, la'allakum tattaqun, Allah akan neubri predikat takwa kepada geutanyoe. Meunyoe ureueng bertakwa, dipastikan syurga tempatnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Man Teungku, na pertanyaan. Man Teungku, lawét nyoe kamoe ka puasa-puasa Teungku, geuteurimong puasa kamoe? Mak, neukalon keunoe. Geukheun lé Nabi lam saboh hadis, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Ramé that umat lôn nyang puasa, tapi nyang puasa nyan hana geuteurimong lé Allah kecuali meunahan lapar dan haus. Pakon meunan? Karena puasa geubagi lhèe boh golongan manusia. Neukalon keunoe. Golongan nyang phôn, mak, nyan hai tapike keu nyoe. Nyan golongan para nabi, salaf, ureueng-ureueng anbiya Allah, nabi-nabi Allah. Nyan golongan phôn kiban Teungku puasa, habu hana geupajoh, ié hana geujieb, mata hana geukalon atra-atra hana gét, jaroe hana geucok atra gob, aki hana meulangkah bak teumpat-teumpat hana gét, termasuk para nabi batal puasanya apabila hatinya tidak mengingat Allah. Nah, neukalon. Nyan puasa ureueng phôn. Nyan hai tapike nyoe. Puasa nabi ku lakèe meu'ah. Meunyoe até hana teuingat keu Allah, bateue puasa. Bateue pahala. Ulama-ulama nyang mulia-mulia Allah, nyan Teungku. Kadang-kadang hana bayeue bu, jaroe geujaga, tapi kadang-kadang até luput daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, geutanyoe nyang keulhèe. Bu hana tapajoh, ié hana tajieb, insya Allah. Babah kheun keu gob, mata kalon atra gob, jaroe cok atra gob. Nyang keunyan puasa tanyoe. Maka nyang geuteurimong di Allah hanyalah lapar dan hausnya. Maka Teungku kiban cara nak geuteurimong puasa Teungku kamoe thôn nyoe Teungku? Kiban cara? Kiban cara Teungku? Teungku, di kamoe watèe puasa meuharap buka puasa. Lagèe Teungku beutôi Teungku, Nabi geuharap buka puasa. Watèe buka puasa mustajabah doa. Bak saboh uroe Nabi Musa meuhadap Allah. Nabi Musa nabi nyang paleng kayém peugah haba ngon Allah di ateueh Bukét Tursina, nyan lam Al-Quran. Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Mak, deuh neukalon lôn, Mak?" Na silau. Na silau na? Nyang na silau. Mak, aci neukalon. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe hamba Droeneuh ya Allah nyang paleng toe ngon Droeneuh ya Allah?" Sabab Nabi Musa nabi nyang paleng kayém peugah haba ngon Allah. "Ya Allah, soe ya Allah hamba Droeneuh nyang paleng toe ngon Droeneuh ya Allah?" Neujaweueb lé Allah, "Hai Musa, hamba nyang paleng toe ngon Lôn adalah singoh umat Muhammad nyang ipuasa bak buleuen Ramadhan dan item meudoa watèe buka puasa, leubeh toe ngon Lôn." Geukheun lom lé Allah, "Hai Musa, gata Musa tapeugah haba ngon Lôn, gata di ateueh Bukét Tursina tapeugah haba ngon Lôn, antara Lôn ngon gata meuploh-ploh ribèe hijab, meuploh-ploh ribèe peunghalang. Tapi umat Muhammad nyang ipuasa, nyang keumudian ibuka puasa, imeudoa keu Lôn, Lôn ngon umat Muhammad nyan tanpa ada hijab mustajabah doa." Maka Nabi Musa pun geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeumaté lôn jinoe, neupeulahé lôn keumbali beujeuet keu umat Muhammad." Tingkat Nabi Musa geulakèe bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena geuneuk puasa, geuneuk buka puasa dan geuneuk meudoa. Bak saboh uroe, sahabat-sahabat geutanyong bak Rasulullah, bak Nabi geutanyoe Muhammad, "Ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, pakon sahabat, di gata kamoe kalon rab tiep uroe gata puasa. Di kamoe meupuasa di buleuen Ramadhan mantong, tapi di gata rab tiep uroe gata puasa. Peue nyang gata harap, ya Rasulullah?" Neukheun lé Nabi, "Ulôn tuan nyang lôn harap sagai watèe buka puasa, karena watèe buka puasa, watèe mustajabah doa. Ulôn tuan hawa teungoh buka puasa." Kan saban lagèe nyan. Nabi geuharap buka puasa, tanyoe pih taharap buka puasa. Cuman buka puasa nyang buka puasa Nabi beda sagai. Nyang keunan beda-beda. Mak, neukalon. Kiban puasa nak geuteurimong. Enteuk lôn peugah teuh buka puasa, kiban buka puasa Nabi. Nyang peurtama, ayah, watée pajoh bu saho, neupajoh bu saho beu. Maka jih meunyo hana muphom, neujak beuet. Geutanyoe agama nyoe hanjeuet lagée keuinginan droe. Geutanyoe meuagama nyoe hanjeuet lagée contoh lôn peugah hanjeuet pikeran agama. Agam, nyoe teuk bak abi tanyoe. Hai tamong logika, contoh. Na pernah pertanyaan lôn watée lôn peugah ceuramah saboh bak kantor polisi. Peue tanyong di awaknyan? Ibu-ibu tanyong. Teungku Junaidi, kita kalau kena liur anjing atau babi basah, anjing basah itu harus samak, ya? Kenapa samaknya pakai tanah? Tujuh kali air, satu kali air tanah. Kenapa nggak samak pakai sabun sekarang? Sekarang udah ada sabun-sabun antivirus, udah ada sabun-sabun. Memang logika beutôi ni, keupeue ngon tanoh, tanoh kuto. Tetapi makna di Nabi lam syariat geutanyoe, samak tujoh goe ié, salah saboh ié ngon ié tanoh. Pakon ngon tanoh? Nyan kalon. Kemudian pertanyaan, pakon ngon tanoh? Ternyata tanoh adalah saboh benda yang apabila tanyoe na najis bui atau asée, na virus bak badan geutanyoe, icok teungku disamak, maka cukup bagah gadôh daripada najis nyan, gadôh daripada virus nyan, penyakit nyan, karena tanoh barang nyang hana galak di najis nyan. Maka, maka, maka. Maka hana tapeugah logika agama. Ladôm ureuëng geupeugah logika agama. Pakon meunan, pakon han meunoe, pakon meudeh, pakon han meudeh. Secara agama cit tapikir, secara pikiran tapikir hana cocok meunan, hana cocok kan bak tanyoe, karena ka lheueh geuhuköm di Allah dan ka lheueh geupeugah huköm di nabi-nabi kon bak ulée. Maka meunyoe peureulée keu agama, contoh, Teungku, geutanyoe sahô nyoe beutapeulambat bacut. Nyang geupeugah lam kitab takhirus sahur. Sahô geuyue peulambat. Dub toh lambat sahô, Teungku. Teungku, di kamoe pajoh bu sahô poh 3 jeuet. Jeuet. Na afdol, leubeh afdol poh 4. Tapi kamoe pajoh bu sahô, Teungku, teungoh 5. Poh padum imsak, imsak poh 5 kureueng 5. Kamoe pajoh bu sahô teungoh 5, afdol. Tapi meunyoe neupajoh bu sahô seukira meunoe, imsak poh 5, neupajoh bu sahô poh 5 kureueng 20. Lheueh neupajoh bu sahô, neucok Quran, neubeuet 15 boh ayat. Tiba-tiba trok watée imsak, nyan kheueh pajoh bu sahô nyang paleng afdol, peugah Nabi. Lheueh tacok bu sahô tapajoh, tacok Quran tabeuet 15 boh ayat, dub nan singkat watée, nyan kheueh watée nyang paleng afdol pajoh bu sahô. Maka sahô, peugah di Nabi, makan olehmu akan sahur, walaupun sedikit, ubit tapajoh bu sahô, tidak apa-apa, fihil barokat. Karena dalam sahô nyoe geubri keberkahan di Allah Subhanahu wa Taala. Pajoh bu sahô. Di ureuëng agam hargai ureuëng inong magun sahô. Galak-galak droe. Lôn Teungku ka lheueh pajoh umi bak keudè Bang Mae bunoe poh 3, geupeugah lom di peurumoh lôn poh 5. Yang pertama berkat, yang kedua harga.